Hari peminta bala mayuah, aku sekali itu peninggal semua. Datai baru, nusi ke kita cerita, ya kemunyi aku madah ngai kita. Cerita ukai di tempat sengapa munyi aku, lalu pihak mega cerita ke dikirum bala kita ya karino ke cerita nyelai nyadi di menua kita ba Sarawak tu. Bala peninggal semua nyadi aku tu ngai nyadi nak madah ke kita. Ya pihak aku nyata deh. Laban mayu handal bala menyadik kita ke bukai bangsa bukai. Kak nemu mega nama tu channel aku tu lopia cerita ke di tusi ke aku ba channel aku tu kak tengnya meh cerita ya ke ada dengar ke kita ke selalu de keluar ke aku mayarin nam nya di tunang pun subaya sida rino ninga bisanya ketemu mimir ti ya kau ketiban tu dah ada uliah ninga teng ya kena nemunya nya ke minta kita itu deh nusi ke cerita atau ngasuh ke nusi ke cerita atau ngena jako bahasa kebangsaan kita jadi kak pernah pihak made laban kita itu deh dekat berkongsi ke cerita ngambil kita nemu utek kenyadi bom menua kita itu deh utek kenyalai ngagai kita kau udah ngirum ke ngagai aku to cerita-cerita ke udah datang tu kalau mayuah balam nyade ndak uliah sekali aku kak maca ke kita jadi aku milih ke dulu cerita ke mana dikirim ke menjadi kita channel dari YouTube mega made kita tahu atau popita channel ya ke ngirim ke aku cerita atau ngasuh aku laban yang ninga aku tahu orang rindu ke dekat nusi cerita aku ya jadi ya mereka peluang mereka pengarap ngai aku ya ngasuh nusi cerita atau kenyadi lagi kita ninga ya tang meh menyika aku nyata deh jakok kita tu campur lagi bisiknya jakok iban kadang-kadang udahnya bisik mega jakok kebangsaan kita cerita ini mungkin agak sukar ya untuk kita menerima kenyataan sebab kita kan kalau orang ceritakan kalau kita tidak mengalami situasi itu kan kita tidak akan percaya pasti tidak akan percaya bagi yang mengalami peristiwa yang menyeramkan ini itulah yang kita nak kongsikan ya di channel saya kali ini kalau sebelum ini biasanya saya akan ceritakan dengan bahasa Iban ya bahasa di Sarawak tapi kali inilah ya atas permintaan kawan-kawan dari Indonesia Brunei dan sebagainya ya mengharapkan ya saya akan bercerita dalam bahasa yang semua orang akan faham ya. Untuk cerita kita kali ini adalah agak menyeramkan ya yang dikirimkan oleh rakan baik saya seperti yang saya cakap tadi ya Tupe Peter ya channel ya yang memberi kepercayaan lah untuk saya ya menceritakan cerita ini ya memang agak lama dah berlaku ya yaitu dalam tahun 1989 kalau dikirakan dari masa sekarang yaitu kurang lebih 32 tahun sudah. Kita boleh bayangkan ya. Itu zaman dulu, bukannya zaman sekarang. Dan cerita ini berlaku adalah di bahagian Miri. Ya, di bahagian Miri tapi di suatu tempat yang amat menyeramkan. Tapi cerita ini ya kawan-kawan ya terjadi bukannya daripada saudara kita ini adalah dari mendiang ayah dia. Jadi sebelum itu ya saya meminta kebenaran ya dari arwah ya dari Tupe Peter channel ya berdoa sekejap untuk arwah di sana.
Ya, kawan-kawan semua, saya akan teruskan cerita ini ya. Walaupun ini bukanlah pertama kali ya saya menggunakan bahasa kebangsaan kita. Banyak kali juga saya dah gunakan ya. Kalaulah saya tersasul dalam bahasa Iban seperti yang saya katakan tadi ya, saya akan menggunakan dua bahasa ini ya. Cerita ini ya berlaku dalam tahun 1989 ya. Berlaku di Miri, bahagian Miri. Cerita ini berlaku ya di antara arwah ayah ya sahabat kita ini dengan seorang pemandu taksi ya, kawan rapat dia. Mereka dua ini kan biasalah orang yang kerja dulu ya di Miri. Dalam tahun itu kan susah sangatlah kita nak dapat kereta ataupun bus yang melalui tempat-tempat yang kita nak pergi waktu malam. Ini cerita ya berlaku ya dengan arwah yang ayah sahabat kita ini ya. Dan driver pemandu taksi ini adalah kawan rapat, sebab ayah brother kita ini dia kerja di Miri ya, Bandar Miri, dan hari itu dia nak balik ke rumah dia ya, ya. Jadi sebab tu kan sahabat dia yang driver taksi itu kan dah biasa dah ya, kalau dia balik ya, nah dari tempat-tempat kerja dia akan telefon lah ya. Telefon pun bukannya senang nak dapatkan dulu pada tahun itu. Mungkin ya mereka yang tinggal di Miri masa ini boleh bayangkan ya keadaan itu. Okey, jadi beginilah ya cerita yang berlaku ini ya, yang terjadi. Ayah sahabat kita ini minta kawan dia ni kan, pemandu taksi ini, menghantar dia balik ke rumah. Memanglah tugas kan, rezeki untuk yang driver tu kan memang baguslah pada hari itu. Apalagi lah ya mereka dua ini, sebab si pemandu taksi ini adalah tinggal di Bekenu ya. Jadi ayah sahabat kita ini limpas sedikit lah ya dari Bekenu tu dia tinggal ya. Kebetulan juga yang mereka ni memang rapat lah, sahabat rapat ya. Pada suatu malam ya, agak lewat juga pada hari itu ya, dia menghantar bapa sahabat kita ini, ayah sahabat kita ini balik ke rumah ya dari Bandar Miri ini. Masa tu belum bandar lagi ya, bandar raya ya, masih bandar lagi masa itu Miri ya, tahun itu ya 1983. Okey, ayah dia ini dengan si driver taksi ini kan memanglah bercerita lah, berseluruh lah di dalam perjalanan dari bandar raya Miri itu. Dulu kan semuanya hutan lah, dek, tak adalah rumah yang kita lihat seperti sekarang ya. Dan tempat yang mereka lalui itu memang semuanya dulu kiri kanan semuanya dipenuhi dengan hutan ya. Pada tahun itu ya, mereka melimpasi ya Bukit Song. Mereka juga melimpasi tempat-tempat yang agak seram sebenarnya masa itu dulu. Kalau kita nak sebut di Lambir itu juga mereka akan limpas sebelum sampai di Bekenu ya. Jadi saya mengharapkanlah ya mungkin ya anak-anak ataupun cucu-cucu yang driver taksi ini dan saudara Tupo Peter Channel ya dapat mengikuti cerita inilah untuk kali ini yang saya sharekan dengan rakan-rakan kita ya. Dan bila mereka berdua ini melimpasi tempat yang agak panas pada masa itu, mereka dua bercerita lah keadaan di situ. Memanglah kalau dua orang takkanlah kita nak takut kan, siapa-siapa pun takkan takut ya. Jadi seperti biasalah, sebab yang ini yang menceritakan cerita ini adalah arwah siapa tu saudara kita yang mengirimkan cerita ini kepada saya ya. Dia menceritakan balik lah
cerita si driver taksi ini. Ya, begitulah ceritanya kan, kita pendekkan ya part itu kan. Dan pada masa itu ayah sahabat kita ini kan, yang driver taksi ini hantar, sampailah di rumah dia. Jadi mereka dua, sebab dia ni tak bermalam lah ya, si driver taksi ini dia tak bermalam, dia berkenu. Manalah tahu awal-awal pagi esok dapat juga ya penumpang, bertambah juga rezeki kan. Jadi dia ni kan berfikirlah nak patah balik ke Bandaraya Miri. Okeylah, kalau saudara nak balik, hati-hatilah ya. Kamu bukan tak tahulah tempat kita tu. Ya. Kenyak kau yang madai. Cerita sesuai ya. Aku dah tahu yang nak bahasa Iban tau. Ya, maya sesuai ke berserara internet deh. Udah ke driver taksi tau. Nganyuang apa kaban kita tu tadi, kang ngirim ke cerita tu tadi deh. Maya ya ke pulai ke Bandaraya Miri dia tahu nya madai. Nyak bisa tai ke nyelai nya dei. Ne? Jam maya nyak madai ko kurang lebih pukul 12 malam. Masa itu jam tu kan kita akan tahulah ya, kebiasaannya kalau pukul 12 malam ini kan macam-macam lah yang akan terjadi. Apatah lagi mayanya subak deh, jalannya subak ini kayaknya bakal dia tahu pada kita. Nak ada mendak lampu di sejalai ya. Dini bisa semua petang magang-magang rumah orang nadai bakal dia tahu pada kita. Kita ke dia di Mirinya dia ba Bukit Suang dia ba waterfallnya dia. Nadai mendak lampunya dia, semuanya petang magang kampung magang-magangnya. Ya mayanya sebab dalam tahun 1989. Inilah yang kita nak ceritakan. Bukan seorang saja ya, si pengirim ini yang tahu cerita ini, dan saya pun pernah mendengar ya, dari rakan-rakan yang lain juga. Cerita di tempat itu kan memang agak panas. Ya madai. Semasa ya kawan ayah saudara kita ni tadi balik ke Bandaraya Miri ini kan, memanglah untuk dia ni kan adalah perkara biasa lah yang berlaku. Kadang-kadang tu kan nampaklah lampu yang pelik-pelik. Mok kenemu lah kita otak kakunya madai yang dikau kitainya. Bisik lah lampu ke nak dijemput kita. Lampu yang tiba-tiba tu kan datang, lepas tu menghilang. Ya, yang terbang tu pasti tahulah ya rekan-rekan semua kan. Bagi dia ni kan adalah satu perkara biasa lah. Di mana tempat itu dulu adalah hutan ya. Jadi tak heran pun ya bila dia melihat benda-benda pelik macam itu. Kadang-kadang tu binatang lah yang melimpas dekat jalan raya kita tu. Dulu bukannya macam sekarang lah. Nadai lah, jalai bakal dia tahu pada kita. Semuanya sebab batu luasnya ngau tanah kuning sebab dalam tahunnya 1989 sebab. Kenyak kau tanya dia sebab. Dini nak tambah ke kibak kanan semuanya kampung magang-magang. Kadang-kadang nyaklah menyikat ku bab menuanya dia ialah mir sebut kita Bukit Suang tu. Bukit Suang mayanya agak tinggi, masih tinggi masa itu ya. Bukit Song itu, Bukit Song ataupun Bukit Lesong lah orang panggil itu tempat itu. Itulah tempat yang sangat-sangat ya menyeramkan. Bukan seorang, bukan dua orang, beribu orang dah tahu dah tempat itu. Bukit Song tu dengan lambe itu kan. Ya, kita minta lah untuk masa sekarang ni kan harap-haraplah tak adalah yang berlaku pelik-pelik ya kat itu. Tapi dengan cerita pun masih ada juga agak bisik korang ada ya. Nyak lah menyikut kita. Percaya tak kenaknya nyak berpangai bagi kita. Terserah lah untuk sendiri antara percaya ataupun tidak cerita ini. Sebab yang saya ceritakan ini adalah maya petuainya tadi driver taksi masa dia nak balik ke Bandaraya Miri itu. Masa itu kan dah mula dah yang pelik. Bau harum. Taksi dia tu dah ditutup rapat,
minyak wangi yang dia gunakan dalam itu pun bukan seperti apa yang dia cium. Nah, ini yang dahsyat lagi. Nyak meh, kok cerita deh. Apa tuai ke driver taksi itu udah nemu nanto nyamai hati deh. Sige bisik tanya di itu lagi ko ya. Nih, laban nyak meh ko kita made dah. Saya hampir terlupa lah nak sebut ini kan. Yang si driver taksi ini adalah orang berkenu ya, berbangsa Kedayan ya. Dan yang ayah saudara kita ini biasalah Iban tadilah satu sahabat rapat lah mereka dua ini. Itulah masa dia balik ini kan rasa-rasa pelik dah, lain dah. Kan tak pernah seram pun dia boleh jadi seram. Sebab yang menceritakan ini tadi adalah pemandu taksi itu bila mereka berjumpa ya selepas perkara yang berlaku ini. Jadi masa dia limpaskan dekat lambe itu kan ada sesuatu yang pelik. Ya bakal kena boleh katanya. Labannya udah biasa penghidup tu dayahnya deh. Pulai lawan maya kenurun tumu masak tanya lama-lama laman sidak bak berkenu dia. Orang miri nemu lah orang miri nol tanya. Pihak aku nyama deh. Nama lagi deh. Au maya ke berjalainya dia tadi deh. Utai sepemanyai bak jalainya nasi kita nyelai ko ya. Lain rasa. Macam si sedap hati. Ada alamat no apa ya? Si nantu berapa mana lah saya sepai ya. Utai malamnya maya ke mulai ke diri. Selalu ya tapi nak saya bakal ke sekali tahu sepai ya. Masa dia nak balik ke Bandaraya Miri itu dulu tuh 32 tahun yang lepas dah ya. Cerita ini ya kita akan imbas kembali ya. Mungkin orang yang tahulah ya tahun itu kan pasti akan tahulah keadaan di Lambe dan juga Bukit Song itu ya. Dia menggunakan dengan taksi dia dulu bukannya senang kita nak dapat ya. Orang pun nak hantar kita tengah malam macam ini pun jangan harap lah. Kalau orang itu yang tak berani ya, pasti tidak akan mau nak keluar dari Miri itu, Bandar Miri itu masa tu. Jadi nyak lah menyikap aku dah madek cerita atau deh. Aku berdaun terus kayak dulu. Aku ngambil cerita nemu deh bersau ke belakaban deh. Menceritakan cerita ini. Tapi cerita ini ya memanglah akan menarik ya, menarik perhatian kamu orang nanti ya, sahabat-sahabat semua kita ini. Sebab ini itulah yang saya nak ini kan, yang mengirimkan untuk saya ini. Saya tak nak cerita yang dicipta. Saya nak cerita yang benar-benar berlaku supaya kita akan belajar dari apa yang berlaku ini untuk rakan-rakan semua ya. Jadi saya akan setakat ini dulu. Jadi aku ngelekak ke kita dulu. Ialah kita bertemu baru. Bari kesama kita bercerita ke baru cerita atau kita akan berjumpa kembali, jangan risau lah ya. Saya pasti akan datang lah nanti ya rekan-rekan. Jadi sebelum itu saya mohon maaf lah ya kalau sistem yang saya gunakan ini mungkin ada bunyi pelik-pelik tu kan. Saya mohon maaf untuk rekan-rekan semua. Okey, kita akan jumpa lagi ya di channel saya ini hari yang sama nanti. Okey, saya akan cerita kan cerita ini balik pemandu taksi yang dapat cerita inilah ya. Kita akan jumpa lagi pada waktu yang sama. Okey, setakat itu saja untuk kali ini. Selamat tinggal belah menyadek. Harap kita bertemu baru. Membuat dulu aku.